것입니다. 기도합니다. Hãy trên tâm Sông lá nặng bọc này đây là sông
When I why kun rom tak mei kan mang le ei do na rom de ya ya kun shamin tu asagarin takian sima le ko se apun takarom kal te sunga kan loma api kakin tunam kun ayan hostelers te sunga kan lom le zwa trina kan sia tarin boyen so one service kan ko kan ida ka kanan tree felkana ai do ko ina kanan buat skill siam dia kami te kan dia yang utaka kai do iba ke info kai do so nan kan ya har china amaro to siam sa dia ei hostel siam sa dia bina lo bua anoma ina pun taka kaltir tu wa ten te ro ko ro apun taka nam chu chapa ai nam mani dia sudah koi suanin koi alian pun mangdo nani dia sudah dia kan sedikit karena sumi mama patian tu patian yang tinggal tanya orang kan bola aku te kan sih yang tidak pangkal benar kan tim tu ani dona ko kan koi tim mereka social media tu kaya satu memang mangtekan tinggal patian tu kan sih yang tidak te kan Wala kan topik te ani dona yang tatakin tu anong sendona kan dok lekura laina achao me chuan kan singa hianin wal sha tak kan nia device service te an soitoa tukara media ministry notice in the union advisory ni ania chuan kuna hianin member palai te niram form kuyan suma ku kan soibo ani at this time I would like to extend my welcome to the delegates of media ministry, media department, communication department, right? Advisory from Northeast Indian Union. We are very blessed to have you here. You are welcome. I hope that we will have a good time, a good ride today. Una chuanin tanna Lindo le sakturin lulala impui and so on. Mizo pathian kan fakhaunan Adventist na members uli sumia palina kufya kita thiru de dakha din chung kan sang kan sanjura chungchang na kalo ya
Devotional talk. Kung lamang tuwing sa mga Muslim na at Ani chuan adera ani le namin tunge ani mutu atia ini simon adera chuan atia no fapa chu in ashama ani kene sukera pesakena bisise tunai kadero yang berwai chu tunge ini lai tunge ni nai tunge ini miti kata ini kadero yang berdia just want to to this one, for those who understand Mizo, I want to highlight this question. Who do you say I am? From this question, I want to speak about the words of God. To I tell that here, okay, we here to lay in the say, we was all that and the million time that he come to Chile. Money, when you share here, what you do, me, masih kamu tak cuma ni main kecian lah ni insyaallah baik lah kamu takkan buat baik tuan Moses susah kan buat
某些个也做阿妈你的还是接诶没，ประเทศอิสราเอลว่าเด็กช่วยส่งตัวติดโลกันส่วนนั้นที่สังอาจงเทโลทูเดอาดังโอทูเดอาเทียมโลทูเดอาเซนมาเสประเทศส่วนอีเทียมนั่งมาที่ทั้งโตเซนีและเดียฟังอินอาคาราแต่ส่วนอิสราเอลว่าเป็นช่วยเจียทานช่วยเสียแล้วเดโมเสียแล้วเดที่สังอาจส่วนอาคารตามีสิ่งส่วนช่วยส่งตัวกันชินจุยเลี้ยงบินข้าผู้ส่งข้าอาหารช่วยเทข้าเราคุยนี่อามานี่นะคะไอ้สิ่งที่เอ็มก็เสียดินดาวิดาสงสารเราไม่เลยตายละดาวิดาโอ้ค่ะเวลาเพ่งตู้ไม่อะไรมาเสตรงนี้อันนี้ค่ะฟิลิสเตียนนี่ก็เรียกท่าอันนี้มีเรื่องโลกวิมิตสักอันนี้อันเราเอ็มนี่ละมาเสอันนี้ส่วนยังไงอับราเวงนะมันรัวเนี่ยนะคะละแต่ส่วนอามาไอ้เสียจีนังอินปะเทียนอามาโอมันนี่ที่ไอ้เสียตะฟังอินฟิลิสเตียนนี่เราเรียกท่าดาวนี่เลยนะมาอันนี้นำอันนี้มานี่เสียเสียนะถูกการดูเกี่ยวกับว่าคุณนายยันโซนแล้วมีโซนโดนตายละอีกบุลมีเนี่ยนะข้ามีโซนโดนตายละตรงนี้ก็มีเป็นต้นเลยเองเดียงเช่นเนี่ยที่มีเสียค่ะอันฉานเดียงเช่นเองเดียงเนี่ยนั่งข้าเองที่เนี่ยอันฉานเช่นนั้นผมพิบัติที่การขัดชูอารมณ์การการขัดอารมณ์การนั่นเองถ้าผมเอ็มเราเป็นส่วนจงตั้งตัดกันอยู่ว่าเบสเชียซาเป็นอย่างส่วนแต่ส่วนนี้การขัดดูกันการขัดกันขอดูไม่ราคาได้ยินเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี้แต่ส่วนนี้เกี่ยวกับมิชลินการนี้อินุ่งสังก็บุญทานจุดีนัสยาก็มีเสียสะสมเดียร์ค่ะสมทานเกี่ยมานี้นุ่งสังกันจงกันกันเจียเฮียนเกี่ยมานี้มีตัวรำพีกำตักพีมีเราเสียเสียงที่เราดีค่ะแต่ขันเสียตักอินก็เสียตรงนี้ก็นี่อีเมียนโซดอนตาอังเสละเพราะงั้นมันจะอินโซดอนตาอุระมีมาโคชัวงั้มโคนุ่งสังโมยนุ่งสังชากันเนี่ยเป็นที่ค่ะมานี่เราอินโซตายละอินละเฮียนโคเวชุดตะกินโรนัลโดเนี่ยอัลบาร์ตสงสารกันหัวนี่สุดหัวเทียมเป๊ะอันนี้แต่ส่วนนี้โกลขัดเป๊ะคุ้มตกโกลนี่คุ้มโซกจู่เทียมนะสามโซกสิ่งนั้นก็โดนนี่เป็นเสียอัลบาร์ตจงโกลขราขราแต่จนอามาเป๊ะก็เทออกมาเสียอามาอิงเสียเสียทั้งตุกินเชียงบาร์โรนัลโดเขาเสียเสียทั้งฝั่งนี้ป้าสาริส่วนโกลคุ้มทานมานี่เสียเสียจวนมีทางเดียตั้งแต่อาเฮียนกันเขียนโซ่เทดีดีกันเสียแต่โอ้ยผมก็เป็นกันเสียเป็นโอ้ยจะเป็นเสียถูกป่ะทุกคนที่เราล้มเทขบไหมจะเป็นสิ่งที่มีส่วนควงชูดิอันนี้ดีมีสิ่งนั้นแต่เราเคยขบมาที่ส่วนอันนี้กันที่ส่วนdoktor ti sang sang anoma nurse an tam mai ma se an ni cho indigen ti mi hasa zo te an mani su le bai an chan pia ho le lo te kha an mani koi sa an pe ya ta cho indigen ti ka bin soi su o din ka soi chi an mani mi ka ta so an ta o mai ni ke mani mi son su wa ya he ti ang rong bo le kan nei ve le ti kan in so ko mo ko ni suกันนุ่นขันเอ็นตายาเอ็งเสียสิเงี้ยกันเลยมานี่มิ้งชัดดูฟังจุยนั่นนี่มีดังกันคุยเลยเฮ้มานี่เฮ้ดังตัดสุเฮ้มานี่เทียมนะกันชุดเชียนะมานี่เทียมนั่นนี่เรามานี่เงี้ยกัน graduate นะกัน expert นั่นนี่เราว่ากันก็อินหัวชีนะแต่ส่วนโถเข้านะอาช่างให้เราไอ้เงี้ยนั่นสวยชีนะhow to cha de anni se dik isya do chuan chokidara mo an driver zo to shi wana how to local de in moya thok den enge ami sia di han zo go soi go se la I in driver mo in chokidara han zo go ta se eng dia in nge in ni na han so ke mani en fia那对我们讲，给嘛你睇下，你水果你些点说你水有跟定个名，跟定个名，给嘛你对人接待啦。你出国一些节目做啊，
a chen abo a pui zo to so de chu kan sai de ani mani ishiat sian to ba du gi on ba ei ge mo metin to khe be chin gan ya ka thi em ka so na ba amai ro chu football de basketball volleyball ka khel le phin ma se ka thia ka khel kha zo na chu ke ai thiam zo kan om chuan ka thiam se ka lu ti se ai lo tam ta chu ke mani thiam na ina atina wangin hei po ka thei hei po ka thei hei po ka thei dan ti ma se ke mani expert lo na ro kan varian be china chu chuan tho ho na ati chashi ani midante changpui nan la iso ka istan ma midante ne na in remin aung chiu dang le ke hi voya chang hian midante nun dan rema nunga iso istan nun dan noi nung ve turin kan sa dela ka sa kan na sa sa rồi chắc tất mấy năm tập và một giờ mình ra mình chơi cùng nhau thả chỉ mà làm thú mình xây mà cho anh thổ lộ mình đã biết cái lâu như là cảm thấy sôi cũng biết là mà rồi sau sẽ là Somrupariat na nun lim na labu number somrupariat na ilaw sa hawang u. Sual na zong kalsana si mapiang tharia Krista nun may teta Heito parong bola atu puang dar turing Rong bol turing min chandam rong bol turat chandam kan ito avangi Krista kandung tosi rong bol turat chandam iseng alay kandiya rong bol turat chandam kandi Lalpatan ram song song la kanik matsuan ram zong zong lakani machuan Rong bol tura sandam botura chandam te Sel takle wai takin ni thok selang huay taki itog zelang u Vana loman atam si Bala loman atamsi rong botura chandam nandito avangi Krista kandung tosi rong botura chandam iseng alay kandia rong botura chandam kandi kan lute kunin kan tholom te ilaw lanang lata kan paruta nan ay ko hindi ko na katanin ni hindi ay na soya wala na yung koma na sona ang nagkaroon ang makakalapot ang kaya ay sa kaya sunod ang pagkain na ani natural kapag kami lalu lapa yang bisa pulih
ni se kan suanin photo ani le sel na turin ani malam le samsung sang turin akan le se dan form in ani ka pesa se susu ta pai so pesa ni da se oleh kuna suanin zai kan ngai khama bulan suara sampai yang macam itu it's time we shall hear a special song from Dan Suara sampai. No. Ale kan chung ko hen zai nom kan ti em ti mai lo chu zai thiam kan ni lova chu wang chuanin hetianga mi pui ma han zai te hi ka hu phur thei em maya ka lo soi ya mo ro chu chung ten min fui phura thiam wanga zai tur kan ni lova ti kha adika tun chu ma po hian thiam wanga zai tur ni lawin thiên lung lệ ti tak zeta kan zai chong ke ni a ho hi chu zai thiam pangai kan ni lo wangin thiên lung lệ ti tak zeta kan zai hi lo thama ye ti kha ka thutluk na ni ta chuan when I cry ti kha Mizo lain kan sadon di 장이 이첫 나종고 간무 춘데 위나 turing hello silo masilo tuna ibau mai ni beyon na rama kan himlung liami tiro kaliamin trompuiti kahinunga hiami ilo na vechina lalisu ng sau kaliamin trompu oh kaliamit kui minsukong sakto
ทะเลมินทรองทูโอ้กับยามิตรีมินสุขสันตุกิยาโลชัวตะลิงนาสงฮีโอชานามัยbaru pui berose thian fakna hla moi tak le nung taka aron sakawangin pulal du zwala chunga lom thu kan soini thu soi turin pu lalmon sanga khiang te kan somanga ani hi communication department kan associate director ani athu pui tur hi media rong bol na le thalai te ti ani Hello. Ole, when you ma thu ko ron soi tu hi. Kalong khop moya. Ti rual chuan ngai thak tu zong ka soi thei lawang ti ka hlau viawa. Hey, zona train ka tran dona. Media ministry ti kan huwa media ti kan thria ministry engen ni kan thria. Chumi chungchang su ko ron soi dona. Ole, voi khachu tu kina ka soi to he thu hi. Papakadi walam hoi vung vunga tong trai ta. Pathian hianin kan du tu kan dili min petrinan ti sia kan trong try tenga tia ololpa chole saron thak te atia trong try a ti chuan ameng chi an hoi choga amuta si lawa thak ring lo renga mo ring tu khazuna trong try ve ni ma se an mulo chi ka aron thak ring lo renga atia ni ale chang thar te kan vane na aumani tun ma chuanin media rong bola kan ti hian thil ro pui tak tak le thil man to tak tak ngai tu ngai thina ma se khovel thiamna ron sang zela thili zoi mong in ron in change so ni advantage ko khan te hi tran kat ni velo te no vain tlem kan soyanga media rong bola kan ti hi khovel ko khan te zinga chuanin a mang ma saber pol zinga mi kan nia advantage ko khan ron din tran tir atang khan media hi rong bola kan mang tang ka em mai ni ole media chu enge ni tang zona kan nei enge media chu enge ni tang mo media chu enge tv tinami computer tinami media tiom je chu medium ti tang lo kalani chu miom sia chu tuna hian media mangin thu ka soi me kani enge ni media manga thu ka soi tuna hian mic mangin thu ka soya he thili kam message information kan eka inna ka ron pek ta ka vai hey media lo ni tani media mani ta ka wang khan mo ti chuan ani le enge mass media ni tang le mass media lo ni chuan tian voi khat ka tonga mi tam de ning hre thei ta chu mass media lo ni le ta ni simple tero media ti chu helai lo ka hianin vai ko na tangin information mai ka tangin conference point up guest lo thleng don an tia media mang ngal ta ni kan the thiam em enge an media chu ni ta kha information mai ka media ni ta chu mi om je chu information shim midang te pek na na kan man kan inkar mi khani tuna hian nang le ke ma inkar in he mic le he info he mi mic he mi enge ni light sound box se mic piece se solai omta kha sound na kha kan inkar nang ma le ke ma inkar message ka paso na na ka man ta wang khan media chu he hi lo ni ta ni mo ani le tv nga tinge mass media ti tv a hai pu pate ama pulal thamor ama tv a thu soita mo kha tv en tu zong khan voile khatan khiata wan khatil kha mass media chu lo ni le ta mai ta ni simple me mai ni chumi lo ni ta ka ani le social media chu enge ni tang social media chu enge ni ta media chu om je kan thre to social ani chu enge nun ho ti na ni tro
social เดี๋ยวนุ่นเฮานี่ตานี่ social media เรานี่ตากาจวนทีวีจวนผู้ป่าเต้นทูสวยหมดละโมฮาเลลูยาเราตีมาละผู้ป่าเต้นเชื่อเราเร่งโมมาเซ social media เรานี่ตากาจวนโมเฮ้ยต่างว่าจวนทุกชาติไม่เราโพสหัวจะป่าเราโพสจุดตาจวนน่ะตัวอีทิลสวยก็เอาเอ็มไม่เราติดเทดูจวนโมอันนี้เราเลยอีทิลโพสก็วัดชาวเวนที่ตา interaction เราอมตานี่กันเทียมตัวกันinteract ที่เจียตาจุมีเรานี่ตากาจวน social เลยแต่เจียตานี่ที่จวน social media เขาเรานี่เวเลยไม่ตาจู่เอาเอ็มไม่ตานี่ที่จวน Adventist เฮียน Adventist กูขนาดเราดินจันทิลจังหันดุจJoseph Bates แต่เขาหุ่นไล่จังโตขานินมีเดียนนมังตานี่เองมีเดียเงี้ยมันเวตากเลย print media มังตานี่ print media กันที่จวนเฮมีอัปรินชัวเลขบุกันที่เตจันจินบุกันที่เตฮี print media เรานี่ตานี่โมที่จวน Joseph Bates แต่จวนอันไหนซงค่ะ media ตานอันนี้เซ็งระละนี่จูงั้นที่เงี้ยขัดที่หุ่นไล่กัน Adventist กูขนาดเราดินชาวจันทิลขานทุสอยตู้ปะขตาเจ้าเราอินหัตตาเซ Adventist ทุจ่าเฮียนวันนี้อัดเห็นจินี่อัดเห็นโดนเร่งเรานี่จุดยังเจียจวนอิสุอาคริสซาอินเฮโคเวลชัวสันตาอัจิรติร์เตนโคเวลปูมันซินดาร์ตามาเซโปลซินกงกันเอ็นจวนมิสนารีจงจวนโปลข้าอัจินทุยเบอร์มาเซอัจินจินข้าโคเวลเมปานเอ็นแต่อัจิมลุตุโคเวลเมปะจังจวนมาเซมีปะขจินาตาจวนอาซาวคบไหมมาเซโมRenaissance สุนกันที่อันนนเทงโชตา Middle Age สุนอันนนเทงโชตาเองเงินหูชัวค่ะ Press อันหูชัวตานี่ตลอด Printing Press อันหูชัวตา Gutenberg อันหูชัวตาจุดตาตัวจันจินชบูเตเลขบูแห่ง Bible แต่หัน print ตักตา Covel ปุ่มไว้อะขัดตีลากันหันปวงชัวแต่เจี๊ยไม่จุ Media มังงามปวงชัวจุจันจินจะอัดดาร์ยันดาร์ช่วยไหมนี่สิรตีร์แต่ริงอดขันมิชิงขันจันจินชากปวงตาเซโมมานี่ลูกอะดูมซาวต์ลังกับฟักละโซ่ที่ไรบาร์มาเต้เฮดาบังลาเดชรัมริบุลเต้เนี่ยจุมีขวดจีนอมเมียเลมดูมซาวต์ลังอีน้องเราไม่เท่อาฟัลฮะวังขบไหม print media เต้ multimedia mass media social media อมเราตาเซ่โซ่ที่ไรชิมโตปัสสนจันจินทรายอันลักษณ์เขียรังเอ็มโมมาเสกันปีเลวกันปูกันนู่เลป้าตะขันขัดเตียงมังขันจันจินทราหันเราเขตานี่จุคริสเตียนโดนอินดินสาวนั่นทีละตานโปมีเดียอินะโรลเพลย์จุนี่ตานี่เช่นกันที่มีเดียจังกายเราวันที่เดจูอันเครียดเราฟังไม่นี่งั้นที่ไงคริสเตียนในมีเดียปัทยานินรองโบนาตานะมันฟังดารานิตานี่งั้นเช่นที่อันตรอที่จวนแค่นี้ Adventist กูครั้งแต่พวกข้าเจี๊ยข้าเรานี่ตามีเดียกันนั้นมังชาวจันตาที่จวนกับเต้นโจเซฟเบย์จะเทวินอันไหนซงค่ะโมอันนั้นหลานตาที่จวนมิโซรามาเอ็ดเวนติสกูรันเราอินดินชาวนั้นนะพอยโมไม่จุปุลเลียนจวนละสายเราข้ามคริสเตียนแต่ทุรินที่อันรอนสุตาโมจูเลขบุมังจวนมิโซรามุนที่นั่นตัวมตาเอ็ดเวนติสสุจาก็มิโซรามุนที่เราพวกนั้นปวงช่วงเวลาเทตานี่จูอันไงตัวตาอุละ history กันเอ็นปนโม history กันเอ็นปนมีเดียอินะอาลูติโตข้าอารูปุยไม่นี่ที่ชวนมาท้ายกันเอ็นชวนเขาเวลปุ่มปุยกะลาจันจินชาพวงดาร์ตูรินมินตีนี่กันไงตัวที่น่ะกอลกาตาเขาปุยหุ่นก็หอยฟังอ่ะแห่งเขาส่งเนี่ยจันจินไวเวลโมมิโซเฮียนทิลปะขัดสวยกันเนี่ยไวเวลที่เรียกพุ่งเวลที่ต้องก็มีกันในพุ่งเวลช่วยกันครับพุ่งตัวไม่นินเทียนนี่รองไอ้ตมันรองกันเสียไว้ปุ้ยเวลเซนพอนี่ร้อนที่ที่นี่ฟิล์มตัวอินโมกับ racist วังเดี๋ยวนี้มิโซตรงปากถ้าเราใส่ไม่นี่ชูโมอัตไม่นี่อินเดียนี่เขาเวลาบิลเลียนตัวนักน้องต้นต่ำลุตุโมจุงมีแต่เนี่ยจันจินชาหันฟิลตัวจนหันไงตัวตาอุละหาไม่นี่ไม่รู้จูทรังทาร์เดวานนะกันนี่น่าอมเวลตานี่จูเขาเวลาเทคโนโลยีรอนเทงเวลตาโมเทคโนโลยีรอนเทงเวลตาแต่จนทีวีนั้นมุชวกตาเรดิโอแต่นั้นมุชวกตานี่ว้ามาเสทีวีเตเรดิโอเตมังจังไกตัวจนสุ่มตั้มตักเสนง่ายนี่งั้นติงเงกันติจวนทีวีเองติงเงอวกติกันเพื่อดูจวนทีวีน่ะโทษตาจุมีจอร์มาจนเคเบิลเน็ตเวิร์กน่ะกัลตานี่จุมีอมจะช่วยนั่นอินทุนจอมตามาเสทีวีสตาร์สปอร์ตเตนันตาตรออาริรังเตเชนี่อันนั้นตุนมาจวนโอ้ตุนมากันเอ็นทรินค่ะอย่างนี้เขาโอ้ RCTI
อ๋อเขาสักแล้วมีอินโดเซียร์ทั้งนั้นเช่นกันนี่จวนอินโดเซียร์ก็เอ็นเวพจงบ้านพัดสินเตออ๋ออินโดเซียร์กันสับมูวี่กันช่วงนั้นมูนั่นกันจางชอบเช่นนี้จุดตาจวนเองที่เงี้ยที่ทีวีสตูดิโอลมตานี่โม่ทีวีสตูดิโอลมตาจุดตาจวนสัตเทไลท์อัพลิงนัตัวข้าอันเทน่าเลียนตะขาลมตานี่ตาจวนทีวีโปรแกรมนั้นเสียมข้าสัตเทไลท์นั้นกาบช่วงตาโม่ที่จวนจุดสัตเทไลท์จวนอารมณ์บาวน์ทะเลตานี่เลยละมาเฮียนจุดอันเทน่ามังงันกันเราดงเลตาที่จวนที่นั่นเลี้ยเห็นอารมณ์บาวน์ซาจุดฮอปอ้วนนั่นเทียนี่อักกัลเลี้ยฮอปทรูอันที่เลตานี่จุดยังเจ้าจวนนี่โซดเวฟกันที่เดบอยข้าอักกัลดานี่ตาradio signal ข้าวานละมันหันกาบชาวตาที่จวนจุด signal เวกจูโม่คอยมองกาชัว satellite อันหันกาปนี่จุด satellite กันอารมณ์ reflect เลยตาจุดเลี้ยขันอารมณ์ฮอปตาอารมณ์จวงตานี่โม่หันฮอปวันฮอปด้วยนักเล่าตาที่กันอาจวงตั้มเตลเตล่า signal ก็อัดสักเราเตียลตานี่ที่จวน satellite ปักขัดเทียนิน cover มูลลีเทนะมูลขัดอังเวลีอัดตัวมเทตานี่จุดมีอะไรจุด cover ปุ่มปุยะ TV โม่ radio โม่ที่เวกตัวนั้น satellite ปลีเวลง่ายชินตานี่โม่อาจารย์จุงก็ติงเอ cover ข้ามมูมาเลละมาออกมาเส satellite กันอัดตัวมเวกเทเลวตานี่ที่จวนจู่อากาศมังจุนิตานี่ที่จวน history ตัวเด็กก็สวยเลยงะ Adventist จวน radio ข้ากันมังชาวตาที่จวน Adventist World Radio กันที่ cover ปุ่มมาอมตาตัวนั้นตรงจันนี่เวลินตัวน่าเฮียนจันสินใช้ปวนันนี่อ่ะที่จู่บ้ากะ official ละ TV channel กันไอจู่ Hope Channel ที่อ่ะ cover ละ Hope Channel ฮิสมรุกเล่ปัสสรีกันไอเมกันนี่โม่อินเดียเรามาพบประคัดกันไอ Hope India กันที่ตานี่ที่จวนจู่ Hope Channel กันที่เตะ radio กันที่เตะจวนโม่ direct in ปาดลากหาไม่เทนี่อามาเราตุตาเฮียนนั่งเล่เกี่ยกันจังกายเทนตัวเอาตานี่เฮ้มิโซรามาไม่นี่เลยcover ปุ่มมาทิลรอนลาร์ทาร์ตาตาทีวีจุกกระดาษทารีดอน radio พวกกันดาทารียังโอ้ตัวน่าเฮียน LPS เลยโซนตาเฮียน channel กันเลยตาดานี่ตินดาการขัดกันติดตามจุมีตัวจวนทักตาโซนตาเจงสิงนี่กันเป็นไง LPS เจงสิงนี่กันเป็นไงนี่มาเสทิลทรายไม่ปะเทียนี่นะมันตัวอันนั้นหุ่นชวกตาจุยังไงกันติ YouTube กันติแต่ Spotify กันติแต่ฮารอนชวกตานี่โอ้ตาจวนจู่ YouTube ป่าจนมิโซรามาเองลาร์เบอร์ภาษาชัดจินลาร์เบอร์ตานี่โอ้ภาษาชัดจินหันลาร์เซียไม่จะง่ายชัดจัดไม่มีสิริเขาส่งปนง่ายชัดตานี่จู่ตาจวนมิโซรามามิโซตรงYouTube กันไงทักฮีมานี่จุกัดเชียร์ชินะกันซิร์เชียงชินะกันละคมมาทุลอยเราฮิจะสมเรียดเวลนี่YouTube ป่าเฮียนทุตราทุจ้าสมนิปะมิโซตรงเฮียนอมมังเราเองก็มอซาจูทุสวยปอมมาเซโมทลายไงนะexperience ทุตราตักอสวยวางไม่นี่โอ้ตุนมาจงก็สวยโตค่ะผู้ชายเขาวินเน็ตไนท์เตะกันที่จงเกนี่ปะกันสูนที่เลยตัวเตะกันด่าชันเน็ตไนท์เตะกันอาร์เตะกันชนะกันเปียงกันที่เงี้ยปอยสางง่ายเนี่ยมลุตุกโอ้สเตลไลต์ตั้งหันกับชกตัวจวนมาเสมันโจมลุตุกชัสีเขาเวลปุ่มมาด่างาช่วยเถอะค่ะปะเทียนินมินเปตัวนี่จู่ก็สวยตัวหันแอปสตักตักมินเปตาจู่ตาจีจวนเองนั่งเล่นกันที่เถอะคอนเทนต์กันเสียมเถอะตานี่โอ้กันเสียมเวเถอะตานี่เฮตายันคริสเตียนชลายเตอูที่โดนนี่ challenge นั่งเล่นกันลากง่ายตานี่จู่เองคอนเทนต์ชากันเสียมเถอะนี่South America ควรนู้ปังประคัดลาร์เต้าไม่เอามันนี่จู่นู้ปังเตะชวน subscribe บรังเอ็มมาเองสวยชินจีงาทว่าโฟนนี่นะอินลากา Bible จ้างตัวเตะอธิมซาข้าสวยทุกติน Bible จ้างอธิมข้า YouTube ปากขันอดา subscriber 1,000,000เตลนี่ทุกเราพูดแต่ข้าสวยสวยชันเราปะเทียน Bible ถูกอัดเชียร์จู่มีนันดูเอ็มนี่จู่เตียงเจ้าชวนนังเล่เฮียนให้มี YouTube กัลตังกันที่เทียนปะเทียนทุจจะกันปวงโชคเทียนี่เฮติขบปะเทียนนี่นะหุ่นชามินเป็กไล่เละเทคโนโลยีชาเละ all ซ้ำมันโคลมมิตินี่นะบันพังมินเป็กไล่กันมันร่างกายเราไว้จวนแต่เล่นดงตูค่ะนังเละเกี่ยกันละนิดอนมีไบเบิลสตีเป็นอีช่วงมันมีอะไรตัวมาเสจานะเลขให้จิรมาเฮียนโอ้ทุตัวเตะอีทนช่วงเตะทุตัวเตะอีเสียมช่วงเตะคอนเทนต์อีเสียมเทนี่จู่ไม่ละนี่เราปอยสามิละเปลี่ยนหา subscriber งาเดียวตานเพจวนเฮตาตักเฮียน
เตมินก็โดนไกซิมเลยงะเองเงี้ยนี่โซเชียลมีเดียอินเทรเวกอาชูงะอมอินเทรเวกมาเสกก็โดน challenge จูนัดตักวินิเฮียนเจ้าน่าโดนเสียมก็ดูท่ากันจูรงโบงานเองที่เนี่ยกันมันอังที่ดิตานี่มาเสกก็โดนกัลควอลเล็กโดนกันดีค่ะก็ริลูตินะตูจูรงโบงานกันมังเราไม่ปนเลยปอยข่อยนานกันมังนะใช่ไหมนี่จู่ๆรอนสวยแต่เล็กก็ดูเอกที่เงี้ยป่วยกันคอยชลายมิโซชลายตั้มตะกี้อันท็อกซิกไม่นี่โซเชียลมีเดียมินทิลชาตักอันรอนดาปนสวยเซลนัตูกันซงอ่ะโม่ตรงคำชลาวตักกินกันตีอ่ะโซเชียลมีเดียนี่ตักวังเห็นไออุปาฮิซาเราตัวนี่จงเราจู่ๆก็สวยเตลดูนี่โม่โซเชียลมีเดียนี่ตักวังเห็นไออุปาฮิซาเราตัวนี่จงเราไออุโซกเต้นเกาขันโซเชียลมีเดียพอไออุจอกเต็นทุตโตปรอนเสียมาตกโตโรเซอันตีอะโมทุจินปอร์ตัดเตติมีอะไรตัวโมทินจูไม่ละนี่ละวะโมทิลท็อกซิกเดียวมินันหันไงขดอนะหันเสียร์ตาเสละอันริลรูนางเอ็มตีไงตัวมีอะไรวะทุโพสกันสินไว้ชวนมีดังตานกันนกเทนี่จู่วางชวนเฮโซเชียลมีเดียรงโบนันมังตูกันนี่ลายเฮียนปอยข่อยนั่นเลยมีริลรูตีนัดนั่นกันมันชวนนี่หุ่นโตปาจวนสวยเฟลตัวนั่งเลยก็เห็นกันในเงี้ยโดนนี่โม่มิโซรามาก็เฟย์ก็สวยเตลงกันทีค่ะ troll group จำตะเขามานี่โม่เงี้ยค่ะเงี้ยนี่ค่ะอัมดากรุ๊ปเตปองฮัตโรจุดาจวนตูเตหมดทลักนั่นหรอนั่นสวยเซลเจียมเจมาตูเตหมดเจ็ดอันเจ็ดเสียโม่อัน troll วักทีนี่คริสเตียนชลายตรงกันมาเห็น troll ที่อมตัวนี่หรอนั่นจริงมังไงนะผัดปะเทียนเนี่ยโจลที่อารมณ์มีอารมณ์ที่เชื่อเราจู่วางส่วนมีอันเจ็ดเชียนแต่หนุ่ยจัดซองแต่อัดมีเสียมตีตูร์ซองแต่เห็นคอมเมนต์ประคัดโปเสียมไงส่วงเจจู่รงโบนะเปงประคัดตันนี่จู่ไอจวนมีอินนัวมันตีเทนตูรินอีทุสอยจู่ทัดเล่ไหมโม่เว้นอิเชลเอาเล่ไหมไงท่าก็เรียวเราตัวโซมีแต่สอะที่ไอจวนข้ามีแต่การเฟลเล่ไหมอันทกชเล่ไหมทินช่วยตูเตปตูมาให้ลิงโซกันเรานี่ก็ฉันช่วยตูเตอัดเชโซงอ่ะก็มันวักไอชวนกันเอวัยช่วยตูเตอินติชเล่ไหมเอวัยช่วยตูเรตะกันเรานี่ตัว appreciate ที่เราจ้างกันเลยมาเส้นนวมกันตีเวแม่จู่ที่เราเตะกันตีปอวินโปรแกรมมันนวมเล่ไหมมีตีอะไรก็ปนนวมมันเนี่ยโอ้จู่รงโบน่านี่มีดังแต่กันมั่งไงนะกันฟัลันตีเทน่านี่ตานี่ทินทุจามินเทโต้เป็นยังบวชเซนรอนโซยอาศัยเซนแล้วเราส่วนไอชวนอัดถล่มซองอินโซยังจู่ชวนงงชาในเงี้ยยังโอ้จู่มีเดียนี่ตินกันนุนห้องน่าป่วยหมอยโซเชียลมีเดียพอป่วยหมอเท่านี้ที่ค่ะกันเชื่อตั้งไงนี่จู่ตาทักชวนอันนี้เลยจู่ทักกระทนชัวก็ยังมา response กับมูโลอันกันเตียตรอ responsive ไว้เลยเขาตั้งหูห้าตัวนี่เราแรงบ่วัยเล็กเขาตั้งหูงาตัวนี่เราแรงๆนี่อาไม่รอจู direct ตักจูนั่นที่นักการสวยลั่นเตลขานิตานี่Sabbathทุดิกสกอลที่กันสวยมาเฮียนทลายเต้นรงโบนตัวกันในจูมีดังเต้นนัวมันตีเทนตัวตามเต Adventist community นัวมันตีเทนตัวตามเต Christian community นัวมันตีเทนตัวตามกัน social media life พอฮีเที่ยงลิมินเชียดนวมนี่มาสปอร์ตเราเสจู่รงโบนัสสเต็ปมาสับเบอร์นี่ตานี่ตินกันนุนเฮานะอภัยมองจีนโซเชียลมีเดียพออภัยมองกันติโตค่ะจู่วังชวนมีเดียเฮียนมีดังเต้นนัวมันตีเทตูร์เตมีดังเต้อันฟีลกูดเทนตูร์เตนมากันละมาสปอร์ตตัวนี่จู่มีสเต็ปมาสับเบอร์กันระตัวชวนอดดเลยชวนมินกันทูอันง่ายทะลุตองวกฮีโมบาลันดูเอ็มมันนี่มาเซมิซาวินวกมาตุยเก็บลุงไปอันทิ้งเสตัวตรอโมนั่นทิ้งอันดูเราซงอับลูนี่ที่อันเฟียดเมียเราค่ะอันบุละชอบเองอังมาอุละเองตันมันง่ายเรามาเซอันดูซงไงอเป็กดันดิกตะกันเป็กจวนอันเรา appreciate เวทีโดนนี่จู่ๆนั่งเลยก็เห็นกันมันตรังกายเทนิตานี่ทิ้งอดังเลยจวน print media ฮีกันลำเสียเที่ยงเรานี่ Adventist สลายเต็มตัวละอินโดนีเซียโปรเจกต์ที่ตั้งตะกอมแห่งอาเฮียนปาร์ตี้ละแวงชลายเตจู่ๆนี่นุ่งหัวกันรงโบนตัวฮีนี่
ไว้ขัดจูข้อประกาศไบเบิลสติกับเปียบัพติศมารอนจังอ่ะจูไปนะสวยจูกับปูอีไบเบิลสติเปียกวังกับบัพติศมารอนจังกันนี่แล้วนี่อ๋อเตียนั่นติงเอ๋มานะทุดิกจูกับเช่ต่อมาเสกขัดที่อุ่นไล่คำบัพติศมากับจังเราไม่นี่ทีติงเอ๋ปะเทียนทุจิตตีร์เจ้าว่าผู้ไล่ทันคู่มาหม้อตีร์เก่าไล่ทันคู่มาเรย์ลุตุกโตมีตำจอกจนยิ่งเชฟพม่าลองกุมเรย์ตักอเลียมตัวนี่ขัดที่หุ่นไล่ตีร์เก่าไล่ทันคู่มาเตนะทุดิกอันเล่าขิลโตค่ะโมอินภูมิเรงเจียกคุณคารอนในตานี่จู่วังชวนเวเนียเฮียนขัดยังอังเจียคานที่เราเตมังไบเบิลจางกันทนเตมีดังเต้นนัวมันติเทนตุรตานะมากันลากนะเตไบเบิลจางตัวเตกันทนเตเตียนโซเชียลมีเดียมังอะเทตบชัวอินเนียลนะกรุ๊ปให้เก็บพวกเขามาก็อินเนียลกับทีมเราก็ทิ้งริมเซ่ละอินเนียลจนอินเนียลแบบทีมพวกเราจนอินเนียลกับตุ้มเราก็จนอินเนียลตัวเราปะเทียนเสียมีกันนี่พวกเรากุดตุ้มโตไม่เจ้าโจกิกระดูมามาเซ่กันชลายฉันกับจู่เทียมไม่นี่ปะเทียนที่สวยเขานะกรุ๊ปไปนั่นออกมาเองที่นี่เงี้ยชานดานตัวนี้อันเสียโตกันเถอะเทียมมีกับเราที่ชีเน่ไม่นี่อินน่าโตขาดทนระวังปะเทียนทุดิกเทตบชัวมีดังเต้นเสียเทนตุรตานะมีเดียละมาอินทรันเตหิลัลปันมาลาโซมังมาเสตาเฮียน challenge เลสมนักการเสียมดูตานี่ตุลาเฮียนทิลประคัดเอพิโซดกันตีชัวเทรนตีโตปรีกันเนี่ยจู่อย่างนี้มัลสมนักได้ฟิล์มกันตีโตปรีนี่งั้นติงเอ๋ชลายเต้น morning devotion กันตีเทนตุระกันตีเนี่ยมาเสชลายเต้นรอนสับมิดอันนั้นตำมังแล้ววะตุลากันตีช่วงตรีแล้ววะนี่ให้ทักขัดเบลจู่กันตีช่วงตรีแล้ววะAdventist halai abikin ka challenge zu na cheu mal somna dai fi mangchi te heti angchi a hian kulai khon communication department kan oma patron la turing ka som du cheu ni mo thil ro pui tak angaim ngai lo en tirana nulami mi ka ngam tla kan soiteng rural development lama mi thiamani thingtlang lama omten ma an son thena tur kha toite soisela video forming daila a try me mani chen ka chu science in thiam em mani science le ba science rin tlak je le bible ne na in mil je kha thu toy te ron soiula mo midang te tan chandam na an hu pha theina khopani tin chen ka chuan le kha in share thiam vek ni pa zol nei kal tanga pathin in thuron min pek te hi paragraph ni khatlek po ron share ula ron submit ro kan broadcast to rengani chu tu chuan voine hian ka som cheuni atira ka soi ka ron summarize cholenga kan ko ran history kan en chuan Joseph Bates ate hun lai tang to in media kan mangtang kai to ni kan mangtang kai zela ninunga hian kol tak kada khopui lian tak New York khopui lian tak pathian tu cha la khelo ten an siat theina tur kong om chun chu media hi ni chu lalpan mang me ka a mang zel don in oi lo mo baptism chang thar apiang hi kan lo zo de tlang pui thina khoi tang e chan chin try khriati tunai kan zo chon YouTube TV channel mo pupate a pubiak chona pasoro puya mo kan thu hril tu te thu soi an hriat atang khan thu di hriat bele zelan duwa chumi atang chuan thu di ka lalpan a hruai lu thina ni lalpan he media rong bonai amang zel don ani ta chia chuan itel ve duem ti khani ta ni itel ve donem ikuta om engtik lai pon imang thiam ngal reng aman da ni soi thuilu tu ka tumlo achan chunga tinge ke iPhone in mang thiam fak mo cái anh YouTube chúng ta in select chăng thar in smart lúc tục in thiam vắc mà se ai chiang le zual zo ka puina in ma mo chon communication department kan om reng ani khai ro kha chu ka soi do puin ngai phot chuan hriat bel zel te in du chon ma se ka soi non leang ke ni in thre zok thalai te u in mang tang kai thiam zok ani chu wang chuan mi poi soi nan games khel nan mo khamia tan ringot mang lo khan min nuwa man ti the nan te Christian mu thenan te chatuan nuna an nei thenan I phone te kha imang theisin imang du empty chi khani aman dan chu ithiam I hria I du empty chi azok khani lalpan rong bola kong zaulu tu a hon lai hian nang le ke hian he hun trai I bo pelong ti hi kein som na ni lalpan mal som vek choro seปูเล่าหมวนสร้างปูเอมัดสุงากันโลเมอันนี้ฮิตซู
thu soi reng reng hi thu ngai nom lo om ngai lo wa tu na po khan ngai nom mai ni lo in kan ta na trangkai tur thatak tak beron hluya achunga lom thu kan soi tak meu meu ani helaya kan unau ta hian soi than ti le zualin ka ring ron lo mut lo lob lob me ya voin so nu chu nya kwalum nge ni tlemin ni dang ayin kan zuai dau ni na lang han sangmar dau ila thange we thank Mr. Dalmon Sang Akhiangte for his wonderful speech and for reminding us the importance of media for ministry. And he challenged the young members of the church here to make content in social media which will help in spreading the word of God, the gospel. And also he adds about the importance of following manners and etiquette towards social media, and also to help in print media as well. We thank Brother Emma for his speech. And I don't know if this is a coincidence or intentional that the communication advisory is held at the week which is Media Ministry Sabbath. I don't know if that is intentional or not, and that all the directors of Northeast India Union, different conference communication directors are packed at one place now. Well, this 7-8 lang AYM is observing Media Ministry AY. I don't know. It's maybe God's plan that we are all here today. We knew that you are going to join this meeting only this morning, so we do not have time to chalk out programs like a special program for you guys. If we could have known earlier, we could have more productive and more maybe interactive programs here. Not that I'm saying the program that we have now and those participating are all very special, but if we could have known earlier, we could have a more interactive program maybe. But they are going to, I think, render a song for us, right? And Miss Betty is also going to speak today, I think. But for now, we will go on with our program first, and we will have those programs for you. Tuna chuanin zai turin Nula Elizabeth Sailupui Ralte Kansome. Bay dum te tan, bay say na nung lungay te tan at hamwanda. Saklaw bertan po, sagnat her tu ine nakamuta. Zan timbera ni em môi lâu xóa càng in cất tin lung thêm mi chung em nga. Rêu chạm te ta na ta thăm to ngài lâu na chu min pe cất phơ cất chế cất soi môi chế min hoang ngậy tu ô lời Isu ni tin in ca nun na hiani idu zong tu min zir tir zela mang ngậy zua zela cơ du
mi thun nung ngay chuan min siam cha in thiên lu lom nam pe i đâu rel na lẽ thiang hình xuan anh kim fel ta kinh ni re chi na để các bậc thiên nung cất tan anh kim ma anh kim in ni min mangai tu oral isu ni tinin ka nun na ahyanin idu zong tu min zirti zella mangai zwa zel se kadu bon lâu liang mặc sala i ko ngai na katar to si ti bay bukin phật na ka lan ze lan che mun ko har ram rau bo ni se ka phật ka che ka choi moi che min mangai tu oral isu ni tinin ka nun na ahyain idu zong tu min zirti zella mangai zwa zel se kadu Pana faklama somrose. Nula Elizabeth Sailupui Pathian faklamoi takla thu chatak mai aron saka vaina chunga lom thu kan soyani pu Jervis special item hun ron mang tuin pu Jervis la ram ha ka so me lo me wen tlaya hun in pevea hun reitak elai hmuna hian ka din chhualo na rei to nimin pia khan tlangwal choite hian mirun phone na pu Jervis hei ka tlangwal rei to pasal nupui te po ka nei ve nai to bazar te thiam ka du ve 7 day pa ho hi bazar ten thiama chuwang chuan bazar dan min lo zirtir ve te atia ti chuan thalom hi katia hei voina hian special program ti khan ei enge mo special a game khel tura khan mi lo ngai thea ma se choitean bazar dan ei min zirtir ro ati kha ka special program turania achan chu tunlaya hei voina hian hey 7 day pa chon tiang hi bazar be khi kan nei veka heng helam pangami ho poi kan mi khwal te po hi even our guests all of them have this kind of marketing bags chuang chuan hey voina hian la khui thei karon kenga ei la khui thei hi a risel ni choite hin lo shevek anga chuan hei fangma te chuan hei thei hai te hinia chuan hei poimo deuh mai mau tuai te ni mau tuai te ti khan heng hi
เฮลำปังเฮงฮิกรอนเซมอินตาตูรเนียไว้น่ะเฮียนเป็กเจ้ากระดูนี่ช่วงส่วนเฮลำปังเฮียนเองไอ้จากเบิร์ดเฮลายซิงมีฮีโมเมงโกโมเทไฮโอนี่แหละนังนี่เองไอ้จากเบิร์ดละคุยเทโมโอละคุยส่วนนังนี่เฮลายคลาร์เฮียนเองไอ้จากเบิร์ดมาตัวเละฟังมาออกมาฟังมาโมส่วนเละลำปังขันมาตัวโออินดงโดนนี่อินไว้ขันอินเซมเวกังอ่ะมาเสตีตูรินในเวทุงนี่มินิสรีจังมินิสมเจ้าหุ่นมินเปกวังอินอาชิเซลนะเลยไอ้ดันค่ะอินรุนสวยเวทุงโดนนี่อินหลอดชวกอินหลอดชวดูจวนให้ลำปังดิ้งลำปังเบอร์กรุ๊ปเตค่ะตุงเฮมีในดูอภิยังค่ะอินรอนชัวงไงนี่ช่วงจนนังมานี่จริงอ่ะพอบานพาร์มาสาสาค่ะอินรอนชัวงไงสวยพอยน์ปนิปทุมตัลค่ะอินสวยเทียมเวงไงนี่ชวนก็จบเบลโดบกโดนเจ้าว่าอามันนัดลมเราเนี่ยแห้งที่พอฮีปุ่มขัดเจงสมงมันเจลเนี่ยช่วงอินไอดูชวนเองโมอินติเวงไงทกเราชวนไอพวกไอสุเซอันติขัดรอชวนเล่ลำปังดิ้งลำปังเบอร์จังเฮียนตุงรองกัลดอนตุงดงดูเลยอาจารย์ชูนี่ตินที่เห็นเฮ้ยกันมิโซรามาเฮงที่กันหูเทียนี่กันไทยแต่กันเทียที่กันหัวกันกงศิระเต็นโลจัวระบาซาระเต็นโลจัวระนี่อินละมาเต็นโลจัวระตะขานเองกัตักสตานฉางเองก็มาโมติข้ากันเชียตั้งไงนี่ช่วงเช่นนี่ตินะเทียให้กับไอ้ดูลมตีวังนี่ตินะเทียให้ไอ้ทุดแต่ขาดฉลาวอัตโตกออกมาเฮ้ยรงจิสังเตเดียขังเตขันรงจิสังขันอมเจียนนี่ปัทยานี่นัดไทยจิสังเทียจิสังเตมินเปกเขียนกันตักสตานะชัดตูร์ไปหมดตักไม่เนี่ยแต่ส่วนตุงเมาตัวไอ้ดงดุยน้องแม่หุ่นกับห้องไรดอนเราเนี่ยอันนี้เราจนกัสเซงโอ้เราก็รู้เลยเราก็วัดรู้เลยอันนี้เราชวนแกก็หอนเล็ดเลยดอนเนี่ยเดี๋ยวนี้ปนกันไอ้จักเวทเท่าเนี่ยไม่ตาขันหันสวยละเลยดิ่งเตะเลยอย่างเงี้ยอัดชัดนั่นเตะค่ะมาขันสวยอันสวยมังสีแล้วว่ากันที่ไม่เงี้ยเลี้ยมเตะนั่นน่ะชัวทุยเดียวสวยแล้วล่ะดังเขาที่จุดกันดูจอกหมาหมอยหันไอ้ไม่ตัวละตาให้จูไอ้มีดังตานอ๋อให้เมาตัวฮีอย่างเงี้ยสิเซลนะเมาตัวฮีอัดตุยมาอาชิเซลบกะเองอาชิเซลนะอาชิเซลนะปะขัดตลันสวยเตะเลยไฟเบอร์สัตมาริลอติชาบากะวิตามินสิช่างไปเจ้าดิจวนแอนตี้ออกซิแดนต์สร้างตักไปนี่บอกให้แอนตี้ออกซิแดนต์จู่เองจังไกนะแอนตี้ออกซิแดนต์กันสวยดูจู่แอนตี้ออกซิแดนต์จู่กันตักซ่ากันเซลกันซาร์ยังไงกันซาร์เราอมปัลเทตัวละกะข้านมินเวงหิมเทียกันซาร์เซลติดเฉยบอกนี่อัชคบเมกันรำมีปะเทียนินมัลมินโสมาอบิกตะกินเมาอัตมเมมามิโซตีกันวันนี้เมาตัวยาอมไลน์น่ะจนเจ้าบังอูอัชลุตุกอัชเซลบอกสีสวยเซลล์อันนั้นเอ็งตินเงตุยตีดันเบอร์หันสวยเตะเลยเมาตัวฮิจูอัตุยอันนั้นตั้มขบเมียชุ่มหานะปอตุยาชุ่มหานะกันเบปอตุยาใบปอตุยาจิสังนั่นตั้มเมียก็จะไว้ประเด็นเต้นตุยลุตุกบอกว่าจิสังอินอมเทยเอาเลยพาอีหอนเทยกันลมลุตุกแกเลยให้ลำปังรูปจังเฮียนเองใครอินดอนตูร์ข้าฟังมาตรอตุงไอ้จักเลยข้าลำจังคันรอนสวัสดิ์ตังฟ้าประคัดรอนล้านเท่านี้ฝาป่าอันนี้ดูไฟเลยก็นูตุ่มเราเดี๋ยวนั้นรอนดิ้งเสียส่วนก็ดิ้งไปแค่ข้างไอ้ก็เสียคิวคัมเบอร์ฮีฟังมาตรอsorry ฟังมาฮีโพแทสเซียมตั้มลุตัวตาเฮียนแมกนีเซียมอมบกาส่วนอัดชัดในประคัดเลยจู่ไฟเบอร์บดอมบกาส่วนอัดชัดในประคัดจู่ไฮเปอร์เทนชันกันที่ให้ทิศเส้น blood pressure มั่วสร้างตุกตานคานอัดชัดเนี่ยจู่ข้า blood pressure ข้า reduce จู่ก็เสียดันเนี่ยอดีตเซลส่วนเอ็งที่เองไงดูเบอร์
เตียแค่มุมปอบๆนี่เลยดิกตากจวนอาชิเซลดานเปิดจูอากอร์เวลว่าไอ้เฮียอาชิเซลเปิดเตียนี่จวงจวนอิสิลังอาติขันอีเกยโดนเนี่ยโอ้อะไรกันโลเมอีฟังมาแต่ฮีอบิกตะกินชัดนัดสุขายอินติเมลชัดนันเต็นชานีอันนี้พวกข้าอินติเมลชานีกริงาเฮ้ยวุ่นตันแต่เห็นใช่ไหมมาจวนตุยอภัยตั้มวางินเฮ้ยกันตะโฉลหาลแต่เฮติเรบิการำหน่วยกันหันกันละโลวะแต่โลวะอินเฟงไงเอ็มโลวะเฟโตซงบันพัดเตวโอ้ข้าโลวะกันเฟียแต่จวนกันโลทาร์เงยข้ากันหันเวลากันหันเอแต่ข้าตุยไม่นี่ตรอข้าตุยไปตั้มข้าตุนอังโคลุมมาเอแต่เฮียอาชัยไม่นี่จวงจนปะเทียนเฮียนโคลุมมาเอตูร์ตกเตะขันโคลุมมาขันอารออาหุนข้าอารอนเซียมชินนี่จวงจนมินปะเทียนเฮียนอาหุนเตะไอเฮียนไทยจิช่างเฮียซีซันฮีอมเจเนย์นรุนเปชีมินรุนเปชีนะที่จวนข้าไฟเบอร์ตั้มมันตีข้าอันที่นั้นก็เอชัดให้เราที่อังจีเตะก็ปุ่มไปนวมเราที่อังจีเตะขันไฟเบอร์ข้าอัชามาเสียเดียชุยปังไงฮิว่าเองดตัวนี่เราว่าชุยปังไงฮิจูอัชสวงเราว่าจวงจนไฟเบอร์อัชงรีลที่ไฟตัวเตะข้าใช้มันนี่เตะข้ากันสวยเบลดูนี่ตัวน่ะให้เราปังมีปลาปังฮีเล่เทไฮตุงเอดูเล่อินดงโดนเนี่ยเทไฮดูค่ะตุงเออินโอเราก็รู้เล่เล่ชัดในเสียดสวยตูร์ปันฮีปฐุมตะลิเสียดแล้วส่วนก็รู้เทไฮจุชัดในปกติจวนเราก็อีจากเวริฟิวปวดนั่นเตชาตรอปวดนั่นเตชาเตถูกจากเลยตุกจวนสิเตอันอีทีนะสิเวลเตไอจวนเตไอถูกเตหันอีละไม่ชอบเลยจวนก็บอกอีดงเละเราไม่โดนมันนี่เลยแต่กินเฮ้ยเทไฮหันเอ็นอุลาอาเชปจังพอเห็นลุงอ่างตรอลุงอ่างจูวังจวนลุงตานปนชานีจูวังจวนเฮ้ย king of the fruits สันติเฮียละนี่วิตามินจิช่างไปตั้มมาที่จวนมินเนอรัลเตจวนที่อาคารเฮ้ยนัดนะดูตูเฮียติจักะจูวังจวนนัดนะดูตูข้าอาจักจวนชิดล่างเตกันมันฮาร์บีกะข้างตันเตขันชานีจูวังจวนจวนนาวไปไล่อันที่นั้นไม่ใช่หัวพหันละเสียอุลานักกินะนาวไปหุ่นอาคารนาวไปไล่เทให้อมหุ่นไล่นาวไปตุมูลานาวอันเมลชดุบิกโอ้มีเรานุยวอร์บิกส์โอ้เลยเอาเลยใส่ตัวเราปนรถช่วงชิมอุลาอินวันนี้นี่ไหมโอ้เลยจวนมิตตันเตปนชาจวนให้ love fruits อันที่เฮียลบอกนี่เทไฮฮีจวนนักกินะเองเฮลไลจังเซนไลจังอินกันเอชินตรอเทไฮติจวนตัวน่ะเล่มีจาร์จังอินโอ้เล่เราก็เล่อัชชาอีเรา Google มันเอ็มเลยเราคุยเที่ digestion เดียตินว่ามาจวน weight loss ดูตันผู้อาชาอาจารย์จุนกงเตอติฟายาจุนกงเที่ยวฉลองเที่ยวใครกันอติฟายเที่ยวกันจานวิตามินซีตัมบุกกันตักษาอติชิเซล่าอติจักชิอาชาเล่ไม่ละดิ้งเบโรจวนเฮงตัวน่าไทยจิช่างการุนเก็นหัวข้าไฟเบอร์คันสวยเวกันนี่ตัวไฟเบอร์ข้าไฟเบอร์คอนเทนต์ใช้มาจูวังจวนปุ่มไปน่ะเองรีลชิเซลนาตันคันใช้มาจวนเท้าตันเจร์ตันเท้านานี่โอ้จูวังจวนกันไทยหัวฮิอัดใช้มาจวนรูติจักตู้อภัยใช้บอกกันนี่จวนตุนไล่ลักขุยเทอมหุ่นไล่นี่ลักขุยเทอัดตูร์
mu thei chuan than hem ngai te wa ei tur ania chun choi ai ate ei te kha apoi lo ni chuan ril tram tur an tenan cho kan han eya cho kan ei khan kan ril tram deuh cho kan ei chuan cho kan ei teuh thin ne khami cho kan ei teuh tur min veng tu tan khan cho ei ma ten han ei zeuila tamwak lo hi han ei la kha khan kan ril tram zul pui tur ati re a kha khan kan thau bel tur te min lo veng theini te chuan khang zinga khan khang thlai pathum thlai pali te karon keng chuaka khang zinga khan thau pai pakhat ma om lo ni kha a that nei emania chuan bong sa te arsa te sanga te chi sang sang akha to ka eve chu tha ma se hei heng vitamin C te hian khatianga kan lo eitela thlai chi sang sang kan lo eitel khan kan taksa khan min ti chaka carbohydrates te le cholesterol ombok silowa khang enge sa te chu kan han eya relo te aril tram le thin ni ma se heng te chu puar te rei bik thin ni chuan thlai ei te I warang u chuan le kalome chuan thlai ei te kan war tumila chuti rual chuan kan thlai ei a khan enge a hriselna vitamin a content ka kemani pon zirchian na chang sheila khanga tang khan he tunami po hi ke po tihan kan lo ei mai thina ma se a then chu keima kum milte ka taksa omdan milte tang khan hemi hi tunlai chu hi eila thang a ti ang chi te ka ei lo tur chi te khalo omani tun atinan thau deuh tan chuan le bp sang nei tan te chuan purun var eitel te thani chokan ei piangin khang te kha enge zirchun zomila heng te po hi voina a thatna chi sang kha google ate mutur om fekani chungchu nangni pon kan bazar na choite hrer o bazar dan I thiam belang tro ole khazong kha ka hun man thei chuni e kalome kan din chil me yanga pujavis chunga kan loma ka thu tha tak aron soya kan hlim tlang boka kan ngai san na bertak chu bazar be kan ei tha khani khang athil ron soite kha a hriat tur om reng ania a chan chu 7 day tlang pa ni tur chuanin ka requirement ania an hriat vek anga ya chuwang chuanin hei puema te po hian soidon se ni leng dai soi tur a hredon a fa te pek tur kha chung ko tang rual an ni ya yan ngai sa no me mani ti kha kan ron bel du ani all at this time we are privileged to have Mrs. Betty Lindo in our midst. I have the privilege of working with her for a quite long time. While I was the director of Pathfinder at 7 Day Tlang, but ma'am, now the church have shifted me as a leader of the senior youth now, and I know that you have come here as the communication director to be present at the communication program, and she is also the youth director at the headquarters of Northeast India Union in Shillong, and we are going to call her for now as the youth director of Northeast India Union to have her speech. Ma'am, the time is yours. Lengai lautro. I think we all understand English. It's a youth program, so I think ka soi po ha ka let big chuang lo Good evening, everyone. It is my happy privilege to be here amongst you for this AY program. Since yesterday, we have enjoyed fellowshipping with you, singing together and fellowshipping together. Especially today, I really enjoyed listening to your songs and seeing all the youth here.
and we all, our team from the whole Northeast who are here from the communication department, we are so happy to be with you and to see that you are worshiping together in a lively manner with all the love and devotion that you have for God. At this time, I have a short message for you. Actually, I myself, when I listen to messages, I cannot remember everything that whoever present. And in the same way, when I also present a message, I like to present a short and meaningful message. So the title of my message today is Commit Yourself to the Lord. Okay, there's a story I think many of you have heard. There was a poor beggar who sat at the end of London Bridge. What was he doing there? Every day he would play his violin. And each day that he played his violin there, he did not get much money. Like he would play his violin and his violin case would lay over there, and people who pass by, as they listen to him and they pass by with their busy life, one or two would just put a penny or two. And so as he was playing day by day, only few people would pay any attention to him. Most of them would just pass by without even listening to what he was playing. And one or two only would just drop a penny or two. One day, as he was playing, he was hoping that the people would give him a few pennies. That day, nobody seemed to care. Suddenly, a well-dressed stranger passed by. And as he passed by, he came to the beggar and he asked him to give him his violin. He said, "Give me your violin. Today, I will help you to play the violin." And so this poor beggar, he did not know this stranger, but with all faith and confidence, he handed his violin to him. And when he handed his violin to this stranger, well-dressed stranger, the stranger started to tune the violin because the violin was a bit off. And after he had tuned the violin, he started playing a very magnificent, beautiful melody. And soon, as he was playing the music on his violin, people stopped and listened. Before, when this poor beggar was playing, no one would stop. But now people started to gather around and listen. And some people many of them even put some pennies in his violin case. What beautiful music. So people dropped silver coins in that open case. And people started to recognize that stranger. Some of them said, "It is the hand of the master. It's Paganini playing the old beggar's violin." Now some of you might not know that Paganini was an Italian composer, the most popular violinist of the 19th century. And he is considered to be the greatest violinist of all time. So, just as the old violin gave beautiful music in the hands of the master, our lives can be one of heavenly music if we give our lives to him and if we let him lead us. Jesus will do much more through our lives than we can possibly imagine if we give our lives to him and if we let him lead us. In Psalm 37, verse 5, it says, "Commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass." And as we go further in Proverbs 3, 5, and 6, it says, "Trust in the Lord with all thine heart,
and lead not in thy own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path. So today I saw about 26 candidates who were baptized. And my message today is especially directed for you. Commit your way unto the Lord. Commit thy way unto the Lord. I will repeat again. Commit everything you do to the Lord. Trust him and he will help you. And I will repeat this one again. Trust in the Lord with all thy heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path. So this message is not only for the baptismal candidates, but it is for all who are here, especially the young people. May you commit your life unto the Lord, and the Lord will direct your path, and it will be a beautiful life that is in the hands of the Master, led and directed by him. Thank you for listening. Yeah, hello. I just want to ask one question to ma'am. We have heard about Northeast Youth Convention 2024, some rumor but not vividly. So can you talk more about that? Is it happening, when, where, and perhaps you can invite our youth congregation here to come to that, if it's really happening. Okay, I would like to thank Mr. Laltan Puya for giving me this privilege to tell about the Youth Congress. As you all know very well, we were supposed to have our Youth Congress here in the month of April in the year 2020. But due to the pandemic, even though all the preparations had been made by Mizo conference to host this Youth Congress, we had to call it off at the last minute. I think you all know very well that one, right? Those who are here. So now we have rescheduled this Youth Congress in Riverside Adventist Academy in January 17 to 20. So we would like to invite all of you, please come. We would love to see you and to fellowship with you. And I had told your youth directors, Pastor Lal Thangdiana and Mr. Muan Songa, I said we expect good music from you and instrumentals. We will have them in between our programs. And everyone would love to hear your singing and to hear your music. And we have also the social program where you will present your, there is a time given for all the youth all over the union. There's a time given for you from all the units. And then Mizo Conference also has their time and their appointments in the different days. And we expect so much from your youth here, from all of you. Please come. We would love to see you. If you don't come, we will miss you. And we will miss your ministry. So please come, just think that you're coming there to minister to other youth. Thank you. Okay, once again, we thank Mrs. Betty Lindo, the Youth Director of Northeast India Union, for her wonderful speech and that invitation for the Northeast Youth Congress 2024. It will be held at Tura, right? Riverside. Huh? Oh, Bajangaba. All right. Thank you. Okay. One thing that I want to add is, since it's a media ministry Sabbath, Mrs. Betty Lindo, till today, every day I used to get a message from her, a Bible verse. I don't know if... Messages to young people as well, right? Yeah. She's a living testimony, I think, who has been effectively using media ministry. And I've been blessed by her messages. And I also see some familiar faces here, Mr. Uttam, Mr. Zuala, Mr.
Mr. Bawin, right? Yeah, they used to be my college mates. And Mr. Bawin, I think he is, during that time, one of the most polite, well-mannered, one of the most efficient college mates that I have experienced. So due to that, I want to call him out here first. Please, can you come out, Mr. Bawin Marak? He will have his self-introduction. Then after that, I will, yes, please come out here. They are going to present a song, but before that, I would like each one of them to have a self-introduction of who they are. And we'll start from Mr. Bawin, the most handsome guy here. Then he will call out whoever he wants, and they'll have the introduction. Okay, Mr. Bawin. Good evening, everyone. Thank you so much, dear brother and the Mizo Conference young people for inviting each one of us this Sabbath. We are really blessed by this worship with all of you. Well, just to make my introduction short, he has mentioned my name, so I don't need to mention my name, I guess. I am from Garo section, and at the Garo section office, the responsibilities that is given to me is youth ministries, communication department, and also Sabbath school and personal ministries. So holding these three departments in the section office, I am trying to serve the young people, also serve the Seventh-day Adventist congregation in the Garo section with the Sabbath school materials and the supplies, and also serving our young people and also the elderly ones with the communication department. And I guess that's enough. Thank you so much for this privilege. So I would like to invite, maybe we'll go in order, Sir Tennyson, if you can come. Happy Sabbath. God is great all the time. God is okay. No, not an issue. Pastor Berwin has said, my name is Tennyson Luku. I am originally from Manipur, but I have been recently transferred to Nagaland Seventh-day Adventist region as an secretary cum treasurer, and I'm holding a post as Sabbath school, personal ministry, communication, risk management, and some other more departments. And I'm so happy to see all of you. We have so many youths there in our Nagaland region, and seeing all of you that you can sing our Nagaland region, Naga youths also can sing like you all. When you all come together in the youth convention, it will be a very wonderful, a blessed youth convention. So I want you all to be there so that all the youths from Nagaland and Mizoram can get together and, have a great time in our youth congregations. Thank you. Sir, please remain here. When all are done, you will have your song, okay? So that you don't need to come out again. Good afternoon, everyone. Right, my name is Pinchangan Lang Kariem. However, everyone calls me Kiran. I'm actually from Northeast Adventist University. I teach computer science there and also takes care of the IT department in the higher secondary section. In fact, I'm privileged to be here. I have a few students that I met today as well as yesterday. In fact, 2 students in Zemabok Church last night, and this morning I met Sayal and Valpuya somewhere around. Last year I was taking care of the boys' hostel. I was the dean, and I got the privilege to interact with a lot of students from Mizoram. And it's the second time for me being here.
I'm really happy to actually meet wonderful people. And I'm mesmerized by the way the houses are actually built. I think I will not take so much of time. Thank you so much for this privilege, and I hope we will see some of you in Northeast Adventist University. Thank you so much. Yeah, my name is Michael Sangma. I'm from Garo Hills. I work in Arunachal Pradesh. My wife is from Champhai, Mizoram. So I work in different places in Northeast India Union. I'm very happy to be here this afternoon. In Arunachal right now, I'm taking care of as Secretary Treasurer, Youth Director, Communication Director, Sabbath School Relation, and Trust Services, and many more. So let me not mention anymore. So we have so many responsibilities that we have to do. So I'm very happy that we can spend the hour program with you here this afternoon. Good afternoon, everyone. My name is Doni Ramat Fela K. Sangma, and I don't know how to say where I am from. Should I say I'm from Garo Hills or from Mizoram? I don't know. So I'll just say I'm from Meghalaya. So right now I'm working as a producer for AWR in Arunachal Pradesh region. And I'm very young like you all. I can see so many of my age. And I'm very privileged to be here joining with you all during this AY. And I'm very blessed with all the program. Thank you. Happy Sabbath to all of you. My name is Prosperity Lamare, and in fact, many of you knows me because my wife is a Mizo. She is from Saiha, and we both used to teach in NAC, Northeast Adventist College, for about 10 years, and after that, I was transferred to Kasi Jaintia Conference in Shillong. And there I am taking care of stewardship department and communication department, and where we have AWR, and we broadcast messages on air, through radio, podcast, online, and YouTube channels. And I believe that God will bless us, especially the Kasi people, as they listen to our messages. And also I encourage all of you to use your gadgets, your mobiles, your computers, and your ideas and your knowledge as you have the gadgets in your hand. Make use of them for the glory of God. And may God bless you all. Thank you so much. Good afternoon, everyone. My name is Vijay Sonar. Currently, I'm serving as a secretary cum treasurer. I'm also holding the other posts such as communication coordinator, youth director, and the other posts. My wife is not from Mizoram because I'm still unmarried. Okay. So prior to this appointment, I've been working as an auditor. And many of the Mizo conference from the finance department and from Helen Lowry, from the finance department, principals, and from Southern Flower School, Lungle. I have visited many times these places, maybe more than 30, 40 times. So yeah, so I invite each one of you in the month of January 2023, the youth convention will be there. We'll have beautiful time there. Good afternoon, friends. My name is Philamon Lamare, and I'm from Kasi Jaintia Conference. And I'm working as an accountant in the conference, and I'm also lending out my helping hands
to the communication department whenever possible. And I'm so blessed to be worshiping with you all today. Thank you. Well, I'm Thich Strong Marak. I was working in the Northeast Adventist University, looking after the Department of Education. But then recently I am transferred to Riverside Adventist Academy. Now I'm there as a principal, and I was also in the communication department now as a coordinator of the communication department. So I believe the next year, January, we'll get to see many of you there in our youth congress. And not only that, we are also expecting that we will have some more students from the Mizoram in our school. Thank you all. Good evening, all of you. My name is Uttam Rupini. I'm working as a WR in church in Tripura region of Seventh-day Adventists and West Circle leaders in the Tripura region of the Seventh-day in the Tripura. But when I came here on Thursday, when I feel like I'm a prodigal son, because when I saw this 7-day Tlang, because Tripura region is recently we had separated, I think for 5 years back in 2019. Before we are under the Mizo conference, so almost more than 20 years, the Mizo conference, they're taking care of us in Tripura state. So I feel, when I came here, I feel like I came to the home. So most of our friends and our senior and all that, after a long time we met. So when I met and I talked, I feel as really a real home I came again. So thank you so much. Especially I like to thank the Mizo conference, since they're taking care of the Tripura states. Thank you. Dr. Robert Chimray bringing big greetings from Manipur Conference of Seventh-day Adventists. Presently, I take care of the Sabbath School Personal Ministries, Communication, as well as ABM Ministries. It's a kind of like homecoming experience for me, standing here in front of all the youth, the young people. It's been more than 15 years back that I was here in Vanava Hall for kind of concert singing group that we came. Most probably some of the young children might not have been born yet. Well, seeing such a lively youth program taking up here with these many heads, the future leaders seeing you here this afternoon, I feel like kind of missing thing, big missing thing. Why? Because in Manipur, with that condition, the turmoil that we are going through, we cannot conduct AY properly like this, how you do. Kindly remember us, and we will remember and pray for you also. Best to all of you. Okay, good afternoon, everyone. My name is Laljo Lariam. I come from Tripura State, and I'm working in Tripura region of SDA as a secretary cum treasurer, and I'm also looking after the youth as a youth director. So I have so many departments. I will not mention, you will not remember also. So yeah, here as again, we feel like that, as one of my colleagues said, that we are here, long time back we are here. Whenever a committee or meeting, we used to come here. So we feel like we are coming back home. So thank you so much. We met so many our friends, and we are very happy that we can come here again and see each other and meet each other. Thank you all. Ma'am, please do come.
You can again introduce yourself. Yes, please. Then after that, the communication team of Northeast India Union will have their special song. I think some of you know me. I'm Betty Lindo, working in Northeast India Union office as a communication, youth, and children ministry director. Before I used to come here also for women ministry program, and I have met many of you, the young people as well. Some of you, your status have changed, like Mr. Laltan Puya, before he was a young man, now he is married. And some of them were school students, and now they're college students and working. I'm happy to see the progress that you have made in your life, and I enjoy the fellowship that I have with you each time I come. And many of you are very friendly. You talk to me, and we have a good time together. I'm hoping to come again in October and as well as December, and I will meet you again. And thank you for your friendship, thank you for your love, and thank you for your kind hospitality. Thank you. Okay, now we'll call the communication team. We'll render a special song. Actually, we didn't really have time to prepare for this, but we will try our best. Sing the Wondrous Love of Jesus. They know, no? 632. 3 Thank
We have saved the most special item for this evening at the last. We are truly honored and blessed by your singing, your melodious voice. And once again, we thank the church leaders, the pillars of our church, for being with us here. We are blessed by your presence. But we are saddened to say that since it's a short notice, we do not have anything for you except that we wish you God blessing and that you may be filled with His Holy Spirit as you serve Him and the church. We thank you. Karle ewai kan mandan tur tlang pui kan ron tar lang nge ewai kai swai tu tur te hit lang val no elal choi le na le nula Irene lal rem ruat te aninga ti chuan tran na hit lang valal du oma devotional talk nei turin nula lal nun siami fan ai dinga tin special song hi nula rut hi f rosang kimi le tlang val vanal limpe ni na tagin kan be se nga tin ban na hi nula f lal nun moi inaron siya mga dito musician te hi bass pulal biaka drums lang val Michael el rivung guitar pulal ruat di ka kolni piano si el rosang zwala zai shwai tu tur te hi lang val lal vul moil le nula h lal pek luite ani nga flashil tu tur hi nula lom sang kimi ani donani itsuan karle kha debate group debate debate in elna group in kan nei hun tur khania karle cholni hi children Sabbath ani dona wangin no pangina ron mang chho dona alle peka he July ni somni pakwa July ni somni pakwa program turania ti chuan debate group in el na ron nei ma saturin pastor C Sai Khumale pastor H Bilal Kholiana group te an ni dona an topic tur hi nakina shatirna in thondar le turania topic hi tuna kan la soiri don lova ti chuan an ni group pani hi loin ring ma saturin kanin shatira ti chuan debate member tur hi pani theu an ni dona ni ti chuan tun ewai kan tholom kha cheng sanga zathum somsari pani ani a inkhom zathi mi zani som pathum kan ni ti chuan naktuk Sunday hian AYF motorsil natlang nei turani a zingdar kwale chanve a conference office kota motorsil natlang nei turani a chalai te tam theang ber kal turin kanin soma helai 7 day tlang a nga ania chuwangin 7 day tlang caution chalai te phei chu atam ber tu kan ni chuwangin thahnem ngai takin i thok chhuak ang u tin kanin somani tuna chuan topna hun ron siam turin tlangwal silal hriat puya kan some tuna chuan kan banan le pathian choi mainan Adventist labumi number zathum somna pa in khove la hmang wangin ti hakan sanga kan sakzo kan la din le kalo chang chai don ya Hello.
ai qua giờ có là gì đó cái người ta không có được trước hàng năm nên là nó sợ đó nhưng mà không phải cái đó là cái sự cao sản là con người đó là cái sự của chúng nó có sự là cái sự cả sự sau này là cái sự cho nó với na chẳng có rồi thì họ đến sống sống chung là họ cũng cần soi à cả lệ cả children Sabbath thì ở cái nơi bằng những con ăn là đồ là em vay anh hậu tu tên lúc bằng tay hiền lại có số tên mà perform về cha các con sầu hiền thì nông lộc quốc dễ cần ngồi lộc chỉ này thì thuần soi chu vang chuan in lại te no bằng children Sabbath helai hun an man lâu en pui tu lâu thir pui tu ningai turin kar lea lo in khom vek turin kan som tak meng meu cheu ni kan lo me